Namai ge keduine i ne nguaki nsa mai neibe zane, nang sie chaikeu se lau kacheube lam ge, kecheîne, heki ge nei lei. Anui ne Tingwang dage mâ kie ze kellum gap dezaine, ngau makbe bam ge, anui ne ngau chang lak, ning du ning chang lakbe ge, hereitewbe, ka'nggibe bam de lei. Chize herui gu herei acheu ze du ku lei. Chize kibe nai kesiabe kakge, Hera nai Satan kakge ka'nggibe herei ze chige bam de lei. Angelme nai herasiabe kakge ka'nggibe. Zai penui ze heu ngki dege anui ze pe kakki ge, ndaikau tew ra mei, ngkaupat ku mei kacheube nchui ge anui zu pehî kat ge kaibe chui dau dau de lei. Chigum ze nang Hera name chang la leu za, Tingwang name nang chang la leu za, Satan nang chu ngau la gu lei. Zai nang sie chai ra, nang ringting ze teguak tuk tena ta pelam chi ta de lei seu ra hangge, pa ne peran kai ze tâtew gu lei. Ephesi peruak 6 gu pedum 12 ge, anui hangge Bible gene aseu rang ai lei. Anui â hemei hezaipum dage ka'nggibe mak lei, kane samramme, rezie teime, rezie chibe ramme, chuna kemuibe ting gu kedeirei samramme, tinggîm bam ramme ge herui kesiabe ramme je ka'nggi daseu, cheu ze Herasam ne rang lei. Anui ze hemei pum sie gu hereitewbe ka'nggibe mak lei seube ze Herasam ne rang lei. Chize anui kekietewbe ge Hera dage mi ka'nnangbe luneibe kiebe luage, chipau ziegene herei ka'nggibe, ndaigum nggi lame, ndaigum tew lamibe anui ne ning chi lakbe, chi chang makbe gu herei ze tatkeu la de lei kacheube ze aipau Herasam gene anui pie lu lei. Chibe ziegene nang sie chaikeu se lau kacheube ze i rang ai ni de lei. Anui ne kellum gap kaibe luage, anui kellum gaibe, anui Tingwang dage kie gaibe chai sui ze, chige hereitewbe ka'nggibe ze bam di la lu de lei. Anui ne kellum gai lube, Hera ne kak kai ra hang ka ze bambe luage, Satan ne anui zu nggi wangbe ze, misie chaikeu ra mei, makzai nnum sia ra mei, zai mak milung ge, milung wangchang makbe ra mei, milung ning kahereube mei chibe ramme ze Satan ne mi dage ling ai gu lei. Chize michu misie tew chaikeu ra, milung tew muikeu ra hangge, chize michu Satan ne nran ze tew gu lei. Chizene Bible ne rang ze, chigum ramme gene nang chu peize tewkau di mak ra hangge, nang nting lau kacheube kau lei. Chine kellum bam de lei, ngau mak lei. Kum 2 chang de, kum 5 chang de, kum 10 chang de, kellum bam lu ngau mak lei seu di na, chize hereitew ze loi mak peirei de lei. Herei ze dui a lu nang ziegene ngamai du lei za, nang dage chize wangchang de lei. Aseu na, anai dage, anai kellumbe gu wangchang rabe ze, anai ndaigum riâ ze nei la mei, ndai riâ ze hegui la mei, misie chaikeu mak ze, milung ge nnum kansiabe pat mak ze, hegui ze nnum tew la meibe chai sui ze, herei ze dui wang kelua ra, dui wang kezai rabe, chige la de lei kacheube ze anui chi gai ke lei. Chiziegene misie chaikeu mak ra kacheube ze anui dage, milung ring bam ra, nnum bam ra, hegui bam ra kacheube ze anui hangge nang kesang de lei kacheube ze i rangkiai nei de lei. Daniel ne pa Tingwang dage kiebe luage, Herasam gene angelpeu ne pechu vision gene teilia gai ze, Daniel ze rang lei, hing se lau, nang kiebe kau ze railangbe mai gene Tingwang ne seu gai de lei. Nang kechei luilung tew ze, zai mâ kechibe ge ntuachu ze bam ra hangge Tingwang dage nang kiebe ze Tingwang ne seu gai la lei. Nang kuâ seu la leibe rang ai ra zene I wang de lei, seu ze angelpeu ne Danielbe dage rang lei. Daniel 10 gu pedum 12 ge chi rang lei. Chi Daniel te rang gaibe ze, angelpeu ne pe dage rang gaibe ze, railangbe mai, nang ki gap kai mai ne nang kuâ ngking ai ni de kau de lei, seu ai de lei. Aseu lei. Seu ai de lei, ngking ai de lei. Kane, chipau ziegene, herei ze, nang dage kiebe peiwang chang ra hang pui, pei ra hang ze peipatbe luage, chige hereitewbe la lei. Satan ne pehî nsangne ge, Tingwang dage kie gap kai zene, azang aigum kau pei ra dau lak, Jobbe du duaibe rasam ge anui chi lei. Aigum kau, aigum kau, aigum kau ze, mi mau ki lu ze pei ra pui mak lei kaseube mpia ne anui ze pei ze Tingwang dage kiebe lu tau mak ra hangge tewbe bam de lei. Chipau ziegene, chipau gu herei ze, Anai ne ngangkamibe Tingwang zu ngeu ai lube gu, zai Tingwang suage samsang tew ze, katelingbe gu ringting zene judge tew de lei. Chipau chai sui ze tinggîm ngau makbe ge, herui sie ge, anui hangge hereitew ra leu de lei. Asena, namai anai ne ning tegeibe, nung kansiabe, milung muibe, nung mi makbe ramme pat ti lei za, herei ze anai ziegene herei ze peting ti ze tew ra du chang gu lei. Kateulaube ze, anui gu advocate, Jisu ne anui zu tew nzei gai rabe ze, anai ne keneibe, anai lungsap kaibe chai sui ze tew nzei gai ra chang ziegene. Chiziegene, anui mâ kie tâne ge, penui ge ngau lei bam gu lei, kane peting ti ze ngau mak ze tat ti lei sa, anai hangkiebe ze, anai dage hingnam gaibe, kiebe peiwangchang ra hang tewbe luage, peiwangchang mak ra hangge kanggime bau nai, pei ra hangge tewme bau kakge kanggibe, kahereibe ze, bam di rei de lei. Daze anui lei ze miran kai bibi ra, nran bibi he ra, kacheube ze, nang de leibe ze anui chi ra hangge kanang de lei. Misie chai mak ze miran kai ra. Misie chai ke su lau kacheube ze, aige rangkia dai de lei. Anui dage lei ze, chigumbe hedau lu bui lei. Zai, ndaigumbe herei ze chige tatkeu la mei ba anai a chi rabe ta de lei, chi chang kam lak de lei. Kane, anai ne ngai mak rabe zane, kakai mak bambe ze, pei mak ku lei, anai dage ngau mak bambe ze, Tingwang ne pei mak ku lei, kaseube gu mak leibe ze anai chige ke lei. Kane, anai ne kiebe ze, peipui ra hangge Tingwang anai hangge herei tew la de lei. Anai nzei ra hangge, anai nzei hangge Tingwang ne anai lia lia ze, kelunbe pei ze, herei tew la de lei kaseube ze anui ning tau gai ke lei. Chibe ziegene, Tingwang dage anui mâ kie ze, anui luneibe kie ze, Tingwang dage wangbe luge, zai miringting ge mâ ge tew ze, anui dage tewwangchang lak ze bambe luge, misie chai keu di mak ze, anui kelum ran bibi ze bam ke lei kaseube ze aigene rang gai lei. Misie chai keu di lei za, kie dibe, tewphui rabe kelei ge, tewwangchang lakbe ze, peting tibi, tibi tat lu de lei. Kane, kelum ki bibi ze, keneibe kanumbe ge ntibibi ze, chaibe chang ze, ngau mak ta di lu du nnum lube lui chai u lei, beria ge, anai ne sappat kai di za. Chige, ngau makbe ge, herui sie ge, anai kekie tewbe ziegene, herei tew zu bambe leine ze, herei dui se kela ze dui rabe chang lei. Chidaze, misie chai rabe kelei ge, tatgenchuk gai ke lei, kating gai ke lei. Dezaine, herei ze dui le ra.